Mungkin ini adalah momen paling tak terlupakan yang pernah dialami wanita ini, karena ia berhasil menemukan ribuan ubur-ubur yang sedang berkumpul, dan fenomena ini ia temukan saat berenang di lautan Filipina, tepatnya di sekitar Pulau Panglao. Dan ternyata pulau ini adalah destinasi wisata paling terkenal di Filipina, terutama oleh para penyelam yang ingin menikmati keindahan alam bawah lautnya, seperti terumbu karang dan hewan laut yang menakjubkan. Dan salah satu yang paling menarik perhatian adalah banyaknya jenis hewan laut yang suka berkelompok atau biasa disebut schooling fish. Terlihat menakjubkan ketika mereka membentuk sebuah lingkaran raksasa dan menghindar ketika kita menghampirinya.